Siria e dua na so levu, era dau vakayacora na Jiu ena veiyabaki. E vola ko Joni, e tolu na kanavata ni Lako Siria e a tiko kina ko Jisu, ni bera ni a soli koya yani me vakamatei. E kena ibalebale ni a rauta tiko ni yabaki 33 ki na 34 na Luve ni Kalou ena nona mai bula voli vakatamata e vuravura. Ia, ke vakacava na veika era vola na daunivolavola, se cava era kaya na tamata me baleta na balavu ni nona mai bula vakatamata na Mesaia, e dua bulu ga na ka e gadrevi me vakaraitaki ka me vakadeitaki keda. E volai ena Joni 21:25, ni sa vuqa na ka sa cakava ko Jisu. Ia kevaka sa volai kece ga ena oso ko vuravura ena veivola ena volai, e dua vei ira oqo e kaya ko Jisu, ka volai ena Luke 5:3 ki na 10, dou sudra yani ki wai titobu.